Þetta hús er náttúrulega bara algjörlega sturlað. Risastórt, þetta er þessi 2000 fermetrar hérna að gólfi og við erum að fara úr 1000 fermetrum í Aðalspökkum og 1200 held ég på Vesturgötu, þannig að við erum með risastórt íþróttahúsina. Fyrir ÍR er þetta hús náttúrulega bara gríðarleg bylting fyrir okkar og ég tala nú ekki um þennan neðri hæðina sem að þú dafnilegt þarf að kíkja á eftir að hún er algjörlega til fyrirmyndar. Það er hérna þreksalur og afreksklefar og risastórir klefar, þjálfaraherbyggi og aðstöður og dómaraherbyggi og hérna ég held að við sem bara komin á stað þar sem við vilja vera lengi og við erum bara að taka fram úr í íþróttahúsaleiknum sko. Ánægjulegur dagur, mikil gleði og mikil hamingja. Við erum hér með nýtt glæsilegt íþróttahús sem að gjörbreytir allri aðstöðu fyrir íþróttaiðkun og skólan, nemendur skólans, það er það sem við erum stoltust af. Þetta er svolítið svona eins og langþráð uppskeruhátíð. Við erum náttúrulega búin að vera að fara gegnum bara eitt mesta uppbyggingarskeið í sögu bæjarins og þess vegna er ótrúlega gaman að fá íbúa núna til að koma og fagna þessu með okkur. Við vorum líka að opna dyrnar í grundaskóla fyrir íbúum, þar sem að kennsla er þegar hafin og auðvitað vitum við að það er búið að vera, fólki, starfsmönnum og nemendum hefur verið þar þröngur stakkur búin, þannig að það er mjög skemmtilegt að bara sjá og sýna íbúum hvað er búið að breyta þessu þvílíkt. Við náttúrulega erum ekki alveg búin. Þið sjáu hérna þá eftir að koma handrið í rauninni á svalirnar. Þannig að þetta sé hugsað líka sem bara svona fjölnota hús, þar sem ungir og aldnir koma saman, það er líf í húsinu, íþróttabærinn Akranes og þannig viljum við hafa það. Yes! Og kúlumæður! Þetta er bara stórkostlegt íþróttamannvirki, bara eitt orðið yfir það. Og ég meina, fyrir afreksstarfið verður þetta bara miklu betra. Aðstæðan niðri er bara svo besta sem gerist á Íslandi í dag. Við erum búin að vera með litla klefa í 20 ára. En þetta gjörbreytir öllu og sérstaklega fyrir leikmennina og bara fyrir iðkendurnar í afrekssviðinu. Það geta verið með þreksalinn á staðnum líka, við erum með heitt og kalt inn í klefanum. Þannig að þeir hafa bara allt út af fyrir sig í dag. Þetta er alveg bylting fyrir okkur. Ég er nú bara rétt að byrja reyndar en þetta er glæsilegt so far. Hamingju með þetta hús, þetta er bara ekkert smá flott og líka bara spennt fyrir að hafa stemming í stúkunni. Sko stemmingin á Vesturgötunni er búið að vera trillt sko. Þannig að ég sé fyrir mér hérna að þetta verði eiginlega bara of lítið af því að þá á allir eftir að mæta hingað og það verði einhvern veginn svona, skilur allar hringina öskra einhvern veginn. Það er líka algjör game changer, við erum með alvöru töflu. Þú veist, þetta gefur leiknum miklu meira vægi. Þetta er geggjað, ég er ógeðslega ánægð með þetta. Þetta er alveg stórglæsilegt. Það var nú rosalega kósí að vera hérna hinum megin og sitja svolítið þröngt og snerta næsta mann en mér sýnist það ekki vera hægt í þessu húsi. Ég hef trú á því að þetta breyti helling. Bæði það að við fáum fullt hús hérna á næsta 15 á móti Val í körfunni held ég og þetta lyftir bæjarfélaginu. Náttúrulega ef við byrjum á skólanum þá bara er þetta gríðarlegur munur þegar kemur á skipulagi. Við erum að taka núna heila árganga í kennslu þannig að þetta býður bara upp svo fjölbreytta möguleika. Bara spennandi tíma framöndan og fyrir badmintoni við erum áfram með æfingar niður á Vesturgötu en við verðum með sunnudagstímana hér sem eru svona fjölskyldutímar. Og svo stefnum við á að halda mótin okkar líka. Gríðarlega stór áfangi og merkur í sögu Akranes og algjör náttúrulega bylting fyrir skóla og íþróttastarf á Akranesi. Bara gaman að sjá hvað margir skamin lögðu leið sinni hingað í dag til að skoða þessi glæsilegu mannvirki. Við erum bara rosalega ánægðir í körfuboltanum með þessa nýju frábæru aðstöðu og búin að vera núna viku með krakkarna á meistaraflokki í æfingum og erum bara spennt að fá að halda áfram og sérstaklega taka leikina fyrir fram allt fólk okkar. Við erum vonum bara að fá sömu geggjuðu stemmingu og höfum verið í Vesturgötu alla síðasta vetur og í fyrsta leikjunum. Það hjálpar okkur rosalega mikið og við vonum bara að sjá það sama í fyrsta leik á 15 á móti Val. Það eru 600 manns sem komast í sæti hér og svo náttúrulega standa allar hringir líka, þannig að við komum öllum að. Það er búið að vera alveg mikið af fólki í dag, sérstaklega úr íþróttahúsinu hérna, skoða, fara yfir öll tækin. Viðbrögðin er bara búin að vera ótrúlega góð. Þetta er bara einn flottasta stöð landsins. Við erum að skjóta á að klára allt kringum áramót. Þá mun uppi opna pílatessalur og heitussalur. Þá verða skipulagðir tíma þar. Svo erum við líka með klippistofu. Hún ætti að opna núna í nóvember. En allt húsið ætti að vera klárt svona áramót. Þetta er ekki bara líkamsrækt heldur, þetta er svona heilsumiðstöð. Mér finnst það svo frábært að við erum hliðin á íþróttahúsinu. Við erum með allt fyrir alla. Það geta allir komið inn á eftir og fundið eitthvað fyrir sig. Nú ætla ég sjálfur að fara upp í grundaskóla og taka sýningartúrinn þar. Það er bara búið að vera fullt hús
fullt af fólki og gríðarlega ánægja með Grundaskóla og það verk sem búið að vinna hér. Það búið rauninni að endurbyggja Grundaskóla alveg frá grunni, bara útveggirnir halda sér, allt annað breytt. Og sama tíma ekki bara búið að byggja húsið, heldur búið að endurskipuleggja skólastarfið í heild. Þegar við þurftum að yfirgefa byggingun þá fórum við með 3/4 hluta skólans í 8 byggingar í bænum, mistum ekki einasta skóladag út, hrósa mitt fólk og síðan höfum við bara endurbyggt allt frá A til Ö og stöndum við í dag með glæsilegan skóla. Við erum virkilega að taka skref fram í framtíðina, við erum að nýta gervigreindalausnir, nýja tækni, við erum að vinna með börn sem þurfa að takast á í framtíðina. Það þýðir ekki alltaf að vinna með það sem er gamalt og margt sé gott. Við erum að reyna að hugsa leið og við byggjum nýjan skóla, að hanna nýjan og frábæran skóla sem gagnast Akurnesingum framtíðarinnar.